Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na e channel. Bo tabata sa ku tin por lo menos dieskuater kosnan ku nos ta hasi ku poko poko pero sigur ta daña nos kòmpiuternan? Kòmpiuter siguramente ta hasi nos bida mas fásil. Pero kon abo ta trata bo kòmpiuter bèk? Wèl a bin sali na kla ku kosnan insignifikante manera lagando e bateria di bo laptop aden òf lubidá di saka bo headphones por mata bo amigu elektróniko poko poko. Pues, tin hopi kosnan ku nos ta hasi robes den e manera ku nos ta trata nos kòmpiuternan sin sa. Pero no spanta! Nos ta aki pa siña dje foutnan ku ta mas komun den e kuido di personal computer. Laat nos kuminsá mesora sin bira rònt. Numero unu, Konektando e power supply di bo laptop na e manera robes. Muy probablemente bo ta pensa ku no ta hasi nada ku a parti dje charger bo ta plug promé. Pero e pensamentu ei ta robes. Nunka no plug e charger den e stopcontact di koriente promé anto despues plug e den e laptop. Esei ta hopi fout. Kiko por pasa? Wèl si bo hasi esaki, e power supply por kima òf pior ainda e motherboard di bo laptop por muri. Semper kuminsá ku konektá e laptop den charger promé, despues hinka e stekker den koriente. Anto e ora ei numa bo ta sende bo laptop. Number dos, keda ku e laptop hinká den koriente sin saka e bateria. Esaki ta konta pa mi mes. Si bo ta laga bo laptop hinká den koriente konstantemente, lo ta bon pa saka e bateria for dje laptop despues ku el a karga na sinkuenta pa sesenta por shento. Si bo laga bo bateria semper aden, ku tempu e bateria ta bira ménos produktivo i despues bo ta nota ku e ta wanta karga pa solamente binti minüt. Awor ta bin e parti sorprendente. E mihor kaminda pa warda e bateria ta den ijskast. No den vriezer, pero gewoon den parti ku no ta vries. Pero bo mester ward'é den un ziplock ku ta waterproof pa asina e no oxidá, anto lo e retené su propiedatnan. Number tres, Perde pasenshi na momento di sende òf restart bo PC. Despues ku un computer mustra bo e página di bon bini, ainda e mester di tempu pa e start up kompletamente. Ser impashente lo duna bo computer muchu preshon ku e no por handle. Ora bo ta klik ku bo mouse konstantemente òf primi riba bo keyboard, bo ta pone ku e operating system ta vries i tambe data ta wòrdu distorshoná. Dus, duna e su tempu pa e kaba di start up kompletamente. Number kuater, usa un verlengsnoer en bes di un power strip. Wellicht i tambe kaida onverwacht di koriente no solamente por hiba ku bo ta pèrdè data, pero tambe e por hiba ku bo prosesor di kòmpiuter por kima. Por ehèmpel, ora wellicht kai, e por manda su pulsonan dor di kabelnan i asta dor di wayanan di telefòn. Ta p'esei, ta sabí pa bo usa un bon power strip pa protehá bo mes i minimisá tur rísiko. Kòrda ku no ta sabí pa usa un verlengsnoer. No, no usa e kos ei. Un power strip ta permití bo pa paga e power supply durante bos ku wellicht. Ta p'esei, no ta sabí pa nunka laga bo laptop òf bo kòmpiuter konstantemente di plug den stòpkontakt. Sak'é for di stòpkontakt ora bo no ta usando e. Number sinku, Pone bo kashi di kòmpiuter muchu serka di muraya òf kualke opheto. Si bo tin un kashi grandi di kòmpiuter, e chans ta grandi ku bo ta puntra bo mes, Unda mi ta skonde e blòki aki? E ta tuma hopi lugar i mayoria hende ta preferá nan push'é somewhere leu for di bista. Anto nos tur sabi unda e leu for di bista hopi biasa ta. Sí, bou di bo lèsenar, pegá na e muraya òf pegá na kualke meubel òf dekòr. Ora bo hasi e kos aki, bo ta lubidá e regla di akseso liber di ventilashon. Kòrda ku e flow di aire ta wòrdu blòkiá pa e muraya, kòrtina òf kualke otro opheto. Bo kòmpiuter ta un aparato ku mester di un sistema efektivo di friamentu. Si no, bo ta kore e rísiko di laga e kòmpiuter keita dimas i asina interumpí su funshonalidat. Ta p'esei, hasi sigur ku no tin nada ku ta prevení e akseso di aire i tambe ku e bentananan di ventilashon dje kòmpiuter no ta wòrdu blòkiá. Number seis. Bo no ta paga atenshon sufisiente na bo software. Pa bo operating system manera Windows por drai smooth pa hopi aña, bo mester dun'é e tratamentu ku e ta meresé. Tene kuenta ku loke bo ta instalá. Evitá programanan innesesario. Si ta posibel, usa drivers original so ku ta kompletamente kompatibel ku bo PC. Scan bo computer regular kontra di virus anto deshasí di filenan sospechoso. Number shete, Transportá bo laptop durante ku e ta den sleep òf hibernation mode. Promé ku bo pone bo laptop den su tas pa bai un kaminda, hasi sigur ku e ta den shutdown mode. Sleep ku hibernation mode solamente ta bon ora bo ta usa bo laptop na kas i no ta gusta pa kada bia bo tin ku wara pa e sistema boot up. Awor, dikon no ta sabí pa move ku bo laptop den sleep òf hibernation mode? Esei ta pasobra laptopnan no ta handle masha bon ku movementu. Ta den peliculanan so bo ta mira artistanan ta usa nan laptopnan sintá patras di un motorcycle durante cu nan ta hui for di nan enemigunan. Den bida real esaki por hiba na daño serio di bo software. Numero ocho, Exponé bo screen di computer directamente na luz di solo. Un kos ku bo laptop i bo computer tur dos tin en komun ta ku nan no ta gusta solo. Obviamente, esaki por kousa problema ku keitamentu. Anto e rayonan di solo poko poko pero sigur ta mata bo display. Pues, si bo ta pone bo gadgetsnan serka di bentana òf dirèkt den rayonan di solo, sea prepará pa yama un screen bright i skèrpi ayó den futuro serkano. Number nuebe, Brua e wayanan di koriente den otro. Kon bo wayanan di koriente di bo laptop ta? Si nan tur ta di twist òf lorá rònt di algu pa tene nan huntu, no verwagt ku nan lo dura muchu tempu. Bo tabata sa ku e randnan skèrpi di hasta ophetonan di plèstik fásilmente ta kòrta i destruí e wayanan di koriente? Pues, e mihor kos pa hasi ta lora nan riba nan mes, anto hasi sigur ku nan ta bon di plug den e computer i ku nan no ta kologá lòs kada bes ku bo ta sende òf paga bo computer. Number dies, Laga bo laptop bira muchu kayente. Manera nos a bisa kaba den punto sinku ariba, Kayente ta e peor enemigo di bo laptop. Ta p'esei, pone flat riba un mesa òf lèsenar i no riba kama. Si e vèntnan di aire ku ta keda den parti mas abou di e laptop wòrdu opstruí, e laptop lo bira muchu kayente. Kisas bo por buska un sistema adishonal pa fria ku ta un stand speshal ku fènnan ingebouwd. Esaki lo yuda pa ekstendé e bida di bo laptop konsiderablemente. Bo ta komprendé awor dikon hopi hende su laptop ta daña lihé? Number diesun, Kumpra òf usa un power supply barata. Ora bo power supply original daña, pèrdè òf kima, no purba pa kumpra un vershon mas barata òf fia un charger bieu di un amigu pa skapa sèn. Ta realmente importante pa bo usa un power supply original ku ta kompletamente kompatibel ku bo modèl di laptop. Si bo ignorá e regla aki, lo bo duna bo bateria i asta e motherboard di bo laptop un dolor di kabes. Pues, kumpra esun original p'e modèl di bo laptop. Number 12. Instal ku uninstall boshi programanan. Ora bo ta instal ku uninstall tonelada di programanan, esaki ta tuma diferente espasio di programanan ku previamente tabata instalá riba bo hard disk kaba. Pues, nan ta wòrdu plamá aki i aya kaminda lugar ta disponibel. Esaki ta e fragmentashon di disko, anto e ta slow down e trabou di bo software. Pues, esaki tambe ta e kousa ku bo kòmpiuter ta bira slow. Pa resolvé e problema aki, bo mester usa un defragmenter ku ta bin instalá riba bo mashin. Tene kuenta ku bo por defrag un HDD, esta un hard disk drive, ku ta spin. Pero bo no mag di defrag un SSD, esta un solid state drive. E motibu djesaki lo bira un splikashon den un futuro edishon. Number 13. Limpia e screen of monitor na e manera inkorekto. Bo sa usa kualke líkido di limpiesa pa limpia e screen di bo computer? Wèl stòp mesora. Líkidonan ku ta kontené amoniak òf alkohòl por hasi dañonan bastante serio na e coating di anti-reflective di bo screen, dus hasiendo e bida di esaki kòrtiku. Usando wet wipes, agentenan di limpiesa i asta awa no ta e mehor idea tampoko. E mehor kos pa limpia e screen ta microfiber òf paña soft. Si esaki no ta yuda, usa wipes spesial pa limpia screen. Naturalmente, bo tin ku skohe esakinan a base dje tipo di screen ku bo tin i asina ei bo no ta daña e coating ku tin riba e screen. Pafelo, no? I finalmente nos a yega na e punto 14. Number 14 ta pega bòshi di gadgets òf aparatonan na bo kòmpiuter. Ora bo tin bòshi kos pegá na bo laptop, esaki sigur lo afektá e performance di e bateria. Si tin yen kos pará sendé i bo no ta usa nan, deskonektá nan. Kos asina ei por ta flash drive, external drive, headphones i otro kosnan ku ta kome bateria. Nan tur ei ta apsorbá energia asta ora ku nan ta pagá. Pues nan, esakinan tabata e 14 kosnan ku poko poko pero sigur ta kaba ku e bida di bo computer sin ku bo por disfrutá muchu tempu di dje. Mi ta spera ku bosnan a benefisiá dje puntonan aki, anto si esei ta e kaso, no keda sin manda un thumbs up pa e video aki. Awor ta tempu pa nos wrap up e video aki i mi ta topa bosnan atrobe djabièrnè awor riba e mesun channel aki di Computers Vibe. Ayo!